Polítika zero plástiku hela de'it naran, tanba realidade lixu plástiku kontinua domina iha rai-laran, liuliu tanba implementasaun lei la forte. Sesta-feira ne'e, deputada Maria Teresa Gusmão hateten, antes ne'e oitavu governu halo ona lei kona-ba zero plástiku, liuhusi Konsellu Ministru no aprova ona dekretu-lei númeru 37/2020, kona-ba polítika zero plástiku iha Timor-Leste, ne'ebé hetan ona promulgasaun husi Xefe Estadu, Francisco Guterres Lú-Olo, ho objetivu ida atu redús lixu plástiku iha Timor-Leste, hodi bele proteje biodiversidade iha tasi no rai-maran. Portantu, governu anteriór, liuhusi Sekretáriu Estadu Ambiente, iha ona empreza distributór ne'ebé kumpre ona polítika governu, hodi la importa tan plástiku mai Timor-Leste, maibé realidade emprezáriu xineza sira kontinua importa no utiliza plástiku iha rai-laran. Nune'e tuir nia, problema plástiku kontinua eziste, tanba implementasaun lei iha oitavu governu konstitusionál ladauk másimu. Ita sosializa fulan ida rua tolu, liu fila fali de'it ba zero, tanba ne'e lei ninia frakeza. I monitorizasaun, follow up ba lei ne'e mak ita husik hela de'it, entaun ita la iha toman atu bele aplika lei ruma ne'ebé estabelese. Dala ida tan kona-ba sasán sira-ne'e iha barak loos, ita estabelese, maibé monitorizasaun, follow up la iha, mantein la iha, ita mai fila fali de'it ba zero, hahú fila fali ne'e problema ida ne'ebé nunka hotu iha Timor. Tanba aplikasaun lei ne'e fraku liu. Enkuantu deputada bankada PLP, Hermenegilda da Costa Laurentina, husu ba governu foun tenke halo kontinuasaun ba polítika zero plástiku ne'ebé implementa ona antes ne'e, liuliu ba loja xineza sira ne'ebé sei kontinua utiliza plástiku refere. Ona oitavu governu, ita hotu hatene katak oitavu governu aplika ona katak zero plástiku, liuliu ba empreza sira, loja sira para atu labele uza plástiku. I agora governu troka, i agora nonu governu, i buat ida mak dehan lei ne'e, ita tenke hotu-hotu obedese ne'e. I sé maka viola lei, i nia tenke simu ninia konsekuénsia. Agora, polítika nonu governu maka tenke kontinua. Kontinua, será que lei ne'e fó vantajen ba iha ita-nia komunidade sira, liuliu ba ita-nia nesesidade, kondisaun sira ne'ebé mak ita hasoru, ita tenke kontinua para bele minimiza tiha zero plástiku ne'e, bele minimiza tiha plástiku sira, i até agora katak iha loja xineza sira sei uza, kontinua uza plástiku, hanoin ministériu relevante tenke tau atensaun ba iha situasaun sira. Maioria loja xineza sira-ne'e kontinua importa plástiku mai Timor-Leste, maibé governu la iha planu ida oinsá mak atua situasaun ida-ne'e, liuliu oinsá mak implementa lei ho rigór. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.